Oke guys, ya untuk menghilangkan kejenuhan di rumah, saya akan coba membawakan sebuah lagu Coba Kau Ingat-Ingat Kembali. Baik, selamat mendengarkan satu tembang Coba Kau Ingat-Ingat Kembali dari saya. Coba kau ingat-ingat kembali siapa yang ada di saat kamu terluka. Aku bukan dia, namun kau tak pernah merasa. Aku bukan dia, namun kau tak pernah merasa. Setelah semuanya kini berlalu, luka di hatiku tak lagi terasa pilu. Pahit yang ku terima, manisnya orang lain yang rasa. Pahit yang ku terima, manisnya orang lain yang rasa. Kekasih, di mana kurangnya aku padamu, sehingga kau tak dapat melihat cinta senangmu. Selalu aku yang ada untukmu. Senangmu
guys, terima kasih bagi yang sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Dan jangan lupa juga tekan tombol loncengnya untuk mengikuti video saya yang selanjutnya. Terima kasih.